Hello guys, welcome back to my channel. Guys, moi NH 29 Old KMC niche te mondir la usor te ahi kena ase, apni khan ke update dibole etu laga landslide tu. Guys, apni khan dikhibo pari ase, bishi bia para jai kena ase, rasta tu ekdam he khotom hoise. Etia tu ekdam he berabo naparibo etia tu. Aro apni khan dikhi ase, olop olop kuri kena mati tu continue giri ase. Apni khan dikhi ase, rasta tu pura jai jaise. Etu niche te eneka hoi jaise. Aro mati khan bi eneka crack hoi kena ase, bishi dangor dangor crack hoi kena ase jaga tu. Apni khan bi dikhibo pari ase, crack laga hole eneka hoi jaise. Rasta tu pura khotom hoise de guys. Mondir usor laga rasta tu ekdam he etia tu naparibo. Olop months karne tu etu rasta tu ekebare bon hobo, polabo napari jabo. Apni khan dikhibo pari ase, rasta tu ekdam he nai hoise. Etia tu notun rasta nakhundile tu polabole he naparibo. Etu side te bi bishi bia hoi kena ase, rasta khan pura crack crack he hoi kena ase, bishi bia crack hoi jaise. Etu rasta tu niche phale bi tani kena thakibo, etu pura pura crack hoi kena ase mati khan tu. Aro etu rasta tu, aro etu jaga te bi thik mondir la osor te bi bishi bia para tani kena ase. Rasta tu ekdam he nai hoise guys, mondir osor laga tu. Olop months karne tu etu rasta tu ignore he kuribo lagibo berabole. Manu berabo karne bi risky ase. Aro etu jaga te tu apni khan dikhi ase, etu jaga te tu ekdam he naparibo. Olop he hoise, rasta bi bishi chutu hoise. Aro etu jaga te bi ekdam he naparibo. Etu jaga khan te bi rasta khan pura crack hoi kena ase. Apni khan dikhibo pari ase guys. Etu pura pahar tu ahi ase nisna ase. Pura khotom hoise rasta tu, mondir osor la rasta tu guys. Eneka hoise. Etu culvert bi kuntu jaga te thakise, etia yate punchi jaise. Rasta ekdam niche te eneka hoise. Old KMC, sorry, mondir la osor te rasta tu. Etu hoise mondir. Rasta tu eneka hoise de guys. Pura khotom hoise rasta tu. Ekdam he naparibo etu tu berabole. Eneka hoise. Etu jaga khan te bi pura crack hoi kena ase rasta tu. Etu wall khan bi pura ahi ase, etu gate bi ahi jai ase. Aro age te thaka wall khan bi pura crack hoi kena ase. Bishi dur pura tani ase naki, dur tok. Bishi dur tok tani ase nisna lagi ase. Aro etu niche phale eneka ase. Aro etu jaga te toh apni khan dikhi ase, rasta banai thakise. Olop din age te toh moi apni khan ke update dise. Etu rasta banai thakise JCB pra. Toh etia toh upai nai hoise. Eneka hoise rasta te toh. Pura pathor pathor hoise, wall laga pathor khan pura yate ahina ase. Eneka hoina ase de guys, mondir laga rasta toh. Aru etu jaga toh bishi down hoi jaise. Aji la video sai kena kenika lagise apni khan ke, apni khan comments kuri kena kobole paribo. Aro khushi paisile tu like, share aro subscribe kuribi. Aro aji la video iman tak he hobo. Aro moi apni khan ke update kuri thakibo. See you then in the next video. Bye bye.